Naagira ngu okwehayo kw'abashomesa n'abeegi hamwe n'abazaire kireteire abeegi baakora kurungi. Abaana bakozire gye omu first grade ahabw'okuba abaana 34 abu tubaire twine omu Kyamushanju, abaana 23 babaasize kwihayo grade y'okubanza kandi omu grade ya kabiri haijamu abaana 11 kandi abaana abakozire gye baine aggregates 7 n'abaana bana n'abandi bayongyeraho kukora marks nungi ezo. Abashomesa babaasize kukora ekintu kihango okushomesa abaana aba, okukora revision erikumara n'abeegi aba. Enid Ainebyona, omuzaire yaashoboorora arikugira ngu aine amashemererwa maingi ahabwa Ruhanga kubaasisa abeegi na munonga omwana we kuhikira kimwe. Nimpurira nyine okushemererwa kandi nimpurira ninsiima Ruhanga ahabw'omwana wangye kukora aggregate 7 kandi nimpurira nashemererwa ahabw'okuba okushoma tikwanguhi. Nimpurira ninsiima munonga Ruhanga ou obabaasiise kwiha nibatandika eky'okubanza kuhitsya aha kyamushanju. Ti kintu kyorobi emyaka 7 n'orugyendo ruraingwa. Nimpurira nyine okusiima Ruhanga munonga ahabw'okubatambuza orugyendo orwo bakahendera emyaka yaabo 7. Bamwe omu beegi abu twagambaho nabo baashoboorora bakugira ngu obwahati baine ekihika kihango ky'okuza omu mashomero marungi kuhikiiriza ebirooto byabo. Aha Preparatory School, ninsiima, nimbaasa kusiima Ruhanga kuba andabire omu bingi, ninsiima n'abazaire bangye kunshashurira school fees n'abashomesa kubanga nibo bampaire amatsiko ngu nimbaasa kukora gye. Nambwenu hati egi eshaaha nyine amatsiko ngu eishomero eri niinyenda kuzamu nimbaasa kuzamu ahabw'okuba nkozire kurungi. Nkozire aggregates 8 kandi ninsiima abashomesa bangye abanshomeise. Turabire omu bintu bingi, nshomire munonga kandi ntairemu amaani omu bitabo naahurira abashomesa ebi barikungambira kandi ninsiima eishomero ryaitu ahabw'okutureeberera gye. Aha kyo Enid Ainebyona nikwo kuteerera abazaire omuranga arikubagira ngu bareebekye bafayo munonga aha kuhikiiriza ebirooto by'abaana baabo batakaabashutamira bakabaiha omu ishomero baaheza ekibiina kya 7 ahi yaagira ngu nyentsya teyorobeire otashomire. Omuranga ogu nikuteerera abazaire na munonga omwana ku arakore results ze nk'ezi, omuheereze amaani, omutemu omuhimbo, omu encouraging kandi hoona nangwa n'obu esente zaakuba zitakuboneka, kwonka buzimazima ohurire nootemu agaawe goona kureeba ngu omwana yaashoma ahabw'okuba okushoma niyo nyentsya y'omu maisho. Nooreeba ngu buzimazima nyentsya y'omu maisho omwana otashomire tihaine ahu araabe naaza. Mbwenu abazaire nimbahiga mubatemu amaani kandi hoona tinkwebwa kusiima n'abazaire ababaire nibateekamu amaani aha baana aba abaheereza ekyamushanju. Akagasha kwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Sky TV ag'enshonga.